Asei timei na mei gay khou, aram kala luang khou kailouna, Pou Iraipou twmei kaw e. The Research and Development Council North East khou Vice President twmei bam khou ni kamei bam e. Pou ta mpeyna thuanc ku the. Kathumhmei khou pou ta hoichalou dinmei lat bang rui na, arammei nam sw nam dou e ti ta, how magammei nam sw nam dou e ti the. Mi nam khou tei tabui thiak, tabui tabui taanduan naina, taanc thauna, lungc thau kan tuang. Khatni tabui tuang taanduan tei taanc thau rey tuang. Sei kiluang san lungc lungcna bammei hei, gansu ganai guay rui na talouna how bammei hei, pei kai nai e, khatni kapi kaba bamboo suamlouna kalum e, kiluang la khou tei, dansan pung, dansan tau twna nai. Mi tei tabui tuang taanduan, tabui tuang thiak khou, aniu how makammei katho kariang, kasuai kadam naina, taanc thauna, lungc thau tuang de. Anunc makana na hei, theidau pupouc nunc rui na sei hei tat guangmei thei layna, taw tabui tabui nam swna paan bammei hei, anunc thu nam sw nam dou khang twna, nam sw nam dou khang ne de, lung khang ne tw thei, mi bam khou tei, gansu ganvdau nunc guay rui na, ganei ganvcham rui na sei hei mi gay khou hei, nam sw nam dou nuh kin ni, aniu hei lungc nuh kin ni twmei tuang lou bam, madanlou rey e sa e. Akumna kiu tw thei, mi gay khou tei, ganvthau, ganvthum, ganvzay, ganvpung kasarak tei tat la twna, anunc hei mi hei, mi bam khou, anunc hei lungcna, bamna, gayna bam pin de twmei tuang, bam nuh kin da, bam nuh kalak dai twmei tuang la bam puni. Samei khou thu, Ravguangc zanc khou, mi bam nimei bam khou tei, na pa zang pan tha kei la twna, asei hei masi manaengna, suai damna aniu, mi khou hei nam sw nam dou puni e. Ravguangc nang rui na asei hei mi bam khou gay nimei tuang bammei di thu, lungc nuh makmei bammei di thu, nang makmei thu di din tho twna, na pan zang pan thalou de na, tuang dalou duna, anunc guang e sa e, pupouc nunc guay. Mi khou tei rui na guang dat la twna nam sw nam dou nuh de, di makmei khou tei, mi tanmei kanu guay makmei khou tei, gaymei tuang, simei tuang tihow makna gaymei tuang tihow de di thu, mi nam khou tei nam sw nam dinna, bam khang, asei hei kanu, nam tei kabei la twna chaeng tei, kai nam, kailuang zang tei, kasiam la twna, mi kailuang, kailuang lung khang tui ti thu, dui kalam ta the, kai sw sam sw, heikummei khang tei rui na, ding thau reymei thu, anunc nam swna paan thau rey ti thu, dui kun kumei nai ti the, hei khou rui na, asei hei, mi kun kumei nai pi the, nam suammei pu, tini nai pi the, hei khou rui na asei hei bammei azu khou tei rui na, luang swna bammei thu kaipi bambu, kaiba bambu, twna kaipi kaiba suangpui suangpu ta ni, suang bam sini, linglou the, tau linglou the, bambu suang twna. Hei khou rui na asei hei nunc guay, kailuang la khou dansan pung lou puni, mi hei, aniu thu, kachap kariak naina phungc guang tuang tina, kakhum kangai, kachap kariak, guang e ti thu sagan kangai guang e ti thu, asei hei din ngai, heikummei guang e ti thu nunc guay. Dansan khou tei rui na asei hei nunc guay, khou ding ding thau la twna, kailuang, kaipi, kaiba, tat la twna, dansan khou tei lou kei tat la twna, mi khou tei, sagan kangai khou, anau, tau hei, dancham thau, asanau, tau phay, mi kathumh hei, sw mak khou, kaipi kaiba bambu dansan, asei hei dui pang gayna bammei tini, mi dui khou tei, Dui kati ni, katui katu kata, kata katu, kaha kadui tu sina tu pun ya pun mak khang twna, asei hei kalum ui rana asei hei dan sana anunc guay thu mi kakhum kangai ti ngai thau rei tuang e. Kumna dan hei anunc guay hei thuk liam mak tuang e. Huay samei hei anunc guay hei Rav ta, Ravguangc ta huaymei tuang e. Huay tei, ho, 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 huay lam tei. Hamei khou thu Rav ta huay tuang de, huay kau hamei e. Kumna anunc guay thau rei khou ni huay, luai dat khou ni huay. Heikummei hei anunc guay tuang riak tuang tanduan the, pupouc tuang tanduan. Heikumna anunc tat kei rui kei nimei hei, chap kariak ruina pupouc nunc guay hei tat kei tuang de. Gari na chu thay mak bam khwan sini na, anunc hei ningting ni mansei e. Kumna chu tu thei, anunc pok thau pok che khou e, mansei nana anunc guay hei, makham nana hei, kai sw sam sw ngamna, tau sw lou rui ngamna, tuna zangna, guangna, tei hei kakumna, kachapna, kariak naina. Asei hei abuai adap puni, putau pumak, agay agi pa puni, pei khou rina lei zam ni zang sw dat. Loupa zang khou rina agay, lou rei zang agay puni, nouna zang agay puni, sana puna agay puni, asei hei anunc guay kachap kariak thei layna, pei khang chu kai lu, heikummei nai bammei khou e, pei khou e anunc hei simei gaymei lat kaphiatmei bam the, asw bamna pei phungmei khat nai the, khang chu phungmei nai the, lu chu phungmei nai the, kumna khang tan khang buang bam za, heikummei ni anunc guay nai the, gaanvpi twna, heikummei kanu guay anunc tuang thiak ku mak tuang tanduan the, ni hei kumna ta kei bam the. Ai the pou tu thungc ku the kumna, kadeimei khou, ai pou ta huizalou dunimei, ai thaylou nimei lat bam ruina, kalam thay lana, kathung dai thaumei thay lana, kai ni kathiak bai ni tan bam the. Kum sin thu kai katipna twna, rei hu khe tu na sisu bam de. Kai luaina, kai katip.